Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hateten, jornalista tenke iha kapasidade analiza ne'ebé di'ak ba asuntu ruma, molok hala'o entrevista ho fontes ruma. Foin lalais ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão fó krítika ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál, bainhira husu kona-ba atividade scam call center ne'ebé la'o iha rai-laran, iha ne'ebé xefe governu husu fali ba jornalista sira kona-ba atuasaun governu no seguransa nian ba kazu ne'e, maibé jornalista sira hili nonook. Nune'e xefe governu husu ba jornalista sira atu analiza didi'ak ba kazu ruma ne'ebé akontese iha rai-laran, molok hala'o entrevista ho fontes ruma. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes hateten, kapasidade analiza jornalista sira ba kazu ruma importante, nune'e husu perguntas tenke ho baze ne'ebé forte, la'ós ho baze husi sosiál media. A kapasidade analítis ne'e presiza. Tantu jornalista ida atu halo notísia, iha prinsípiu jerais jornalizmu ne'e hatete katak iha check, recheck, cross check. I cover both side. Tantu ne'e prinsípiu jerais. I ida fali maka imparsialidade. Ita labele sai jornalista ne'ebé média sosiál. Tantu ne'e katak ita rona média sosiál fó sai, depois ita mai halo konfirmasaun ho entidade sira. Maibé ita tenke halo análize. Tantu tanba ne'e maka governu liuhusi señór Primeiru-Ministru rasik, iha Orsamentu Jerál 2026 ne'e, hakarak atu bele kapasita jornalista sira atu bele ho ida formasaun ne'ebé ho formatu investigativu. Katak bainhira ita rona informasaun, ita investiga tiha lai. Tanba jornalista tenke krítiku, krítiku analítiku. Ho ida-ne'e, ho análize sira hanesan ne'e, maka atu bele lori ita-nia produtu jornalístiku ne'e labele sai kestionavel iha públiku. Tanba ne'e maka formasaun, kapasitasaun ne'ebé governu fó liuhusi Konsellu de Imprensa, oras ne'e la'o hela, formasaun ne'ebé ho karáter investigativu. Atu bele to'o iha preokupasaun señór Primeiru-Ministru nian. Atu to'o tempu ruma, kualidade informasaun ne'e, ho kapasidade jornalista ne'e bele di'ak. Ha'u sempre uluk ha'u iha Konsellu de Imprensa, mas ha'u sempre hatete katak jornalista tenke iha kapasidade tolu. Ida, kapasidade intelektuál. Intelektuál ne'e katak nia oinsá mak nia bele hatene saida maka akontese, i nia bele análize husi perspetiva akadémiku nian. Depois, kapasidade profisionál. Katak nia mós tenke tuir formasaun atu bele hatene saida, tenke lee barak. I nia tenke iha mós kapasidade tékniku. Katak nia mós tenke atualiza nia an ho avansu teknolojia. Ida-ne'e importante. Tanba ne'e ha'u sempre dehan, jornalista tenke iha kapasidade tolu ne'e, intelektuál, profisionál ho kapasidade téknika. Governante ne'e afirma governu no Konsellu Imprensa sei nafatin iha kolaborasaun hodi kontinua fó kapasitasaun ba jornalista sira. Konsellu de Imprensa parseiru governu, mas mezmu ke sira independente, sira órgaun reguladór, mas sempre halo koordenasaun ho governu i sempre fó hanoin ba malu, i governu sempre fó hanoin ba sira. I kestaun maka ne'e, ita hein katak ho revizaun lei komunikasaun sosiál sei fó kompeténsia boot liután ba Konsellu de Imprensa atu bele, tanba iha lei komunikasaun sosiál ne'ebé ita prodús iha 2014, dezenvolvimentu teknolojia seidauk maka'as hanesan agora. Ne'ebé iha momentu ne'ebá seidauk fó kompeténsia ba Konsellu de Imprensa atu monitoriza produtu jornalístiku husi plataforma dijitál sira. Iha revizaun ne'e, ita fó kompeténsia ba Konsellu de Imprensa atu bele mós halo monitorizasaun ba iha produtu jornalístiku mai husi plataforma dijitál online sira. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2026, governu oferese montante rihun 200 ba Konsellu Imprensa, ho objetivu atu haforsa kapasidade jornalista sira iha Timor-Leste. Inisiativa ida-ne'e reflete kompromisu governu nian atu promove imprensa ne'ebé livre, independente, profisionál no responsavel, hodi aumenta kualidade informasaun ne'ebé hato'o ba públiku no fortalese demokrasia iha Timor-Leste. Governu espera katak investimentu ida-ne'e sei kontribui ba dezenvolvimentu rekursu umanu iha setór mídia, no fó oportunidade ba jornalista sira atu aumenta sira-nia kompeténsia tuir padraun internasionál. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.